Asicun Salm 118 kan kau hna lai. Salm 118, Salm 118, caang 8 in caang 9 ka rel lai. Salm 118 caang 8 in caang 9. Minung i bochannak cun Bawipa i bochan cu a ṭha deuh. Bawi i bochannak cun Pathian i bochan kha a ṭha deuh. Tuzaan ah kan dihlak in i ruahṭi hna sih ti ka duhmi kan thawngṭha tlangtar cu mi vialte cu daw hna sihmanhsehlaw Pathian lawnglawng hi i bochan ti si lai. Tuzaan ah kan dihlak in i ruahṭi hna sih ti ka duhmi kan thawngṭha tlangtar cu mi vialte kha daw dih hna. Sinain Pathian lawnglawng kha nei bochan dingmi cu si. Mi vialte cu daw dih hna sinain Pathian lawnglawng kha i bochan ti kha tuzaan ah kan dihlak tein i ruahṭi hna si ti ka duhmi thawngṭha tlangtar cu si. Atu ah khan Salm 118 caang 8 ah timi cu minung i bochannak cun Bawipa i bochan cu a ṭha deuh ti. Bawi i bochannak cun Pathian i bochan kha a ṭha deuh tiah a ti. Zeicahtiah minung hi nu kan si ah siseh, pa kan si ah siseh, khi a tlamtling lomi lawngte kan si. Minung hi nu kan si ah siseh, pa kan si ah siseh, bochan awk a tlak lomi lawngte kan si. Zumh awk a tlak lomi lawngte, bochan awk a tlak lomi lawngte, dawtnak a ngei peng lomi lawngte kan si. Ka chim ṭhan lai mu. Cathiang nih minung i bochannak in Bawipa i bochan a ṭha deuh, Bawi i bochannak in Pathian i bochan a ṭha deuh tiah zeicahdah a ti ti si ahcun minung cu nu kan si ah siseh, pa kan si ah siseh, a tlamtling lomi lawngte, bochan awk a tlak lomi lawngte, zumh awk a tlak lomi lawngte, dawtnak a ngei peng lomi lawngte kha kan si dih. Zeitluk hmanh in zaangfah a thiammi na si zongah, nun a siangmi na si zongah midang caah cun an i ruahchannak hrampi khi na si kho bak lo. Zeitluk hmanh in nun a siangmi na si zongah, zeitluk hmanh in zaangfah a thiammi na si zongah nangmah ah khan mi pakhat nih khan ai ruahchannak a hram kha a bunh kho bak lo ti kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi cu si. Asinain zoh hmanh u law, Nihin vawlei ah hin mu mi nih hin an ruahchannak hi minung ah an chiah tawn. Bawipa a chia bak lo in hin minung nih hin an ruahchannak hi an minung hawi cungah hin an chiah lengmang tawn. Tuzaan ah hin hal kan duhmi cu nang teh nei ruahchannak hi na minung hawi cungah maw na chiah asiloah Bawipa cungah dah na chiah ti kha tuzaan zong kanmah cio zong kan nunnak pakhat cio i hel ve hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Dawtmi hna, nei ruahchannak hi mu Bawipa ah na chiah lo i na minung hawi ah na chiah ahcun a donghnak cu na lung a rawk mi nangmah na si te la. Zei ruangah minung nih cun nei ruahchan bantukin an i tuahpiak lo tikah khan cu nih cun lungrawhnak lei ah khan an kalpi te lai. Cucaah cun tuzaan ah hin kan dihlak tein kan i hlat dingmi cu kai ruahchannak a hram hi khoika dah ka bunh, kai ruahchannak hi aho sinah dah ka chiah timi kha kanmah pumpak cio kha kan i hal dingmi kha a biapi taktakmi cu si. A taktak ahcun ti hawikom ṭha kan timi hna zong nih a kan tlangtlak ko. Kan nunnak ah hin ti kan hawikom ṭha tuk kan timi hna zong nih hin a kan tlau tak ko. Cun kan family zong nih caan tampi ahcun ti lungdonghnak a kan pek tawn ko. Cu lawng hmanh si loin na rumnak zong hi a tlau kho, na chawva zong hi a tlau kho. Cun zeitluk khi an der kho tuk ko. Zeitluk in a ṭhawngmi hmanh khi an der kho. Zeitluk i an rummi hmanh khi an rumnak khi a tlau kho ko. Zeitluk in tangka tampi a tawngthammi, tangka tampi a ngeimi zong khi an tangka khi a tlau kho ko ti kha nan sinah chim ka duhmi cu si. Asinain ai thleng bal lomi pakhat a um. Asinain ai thleng bal lomi pakhat a um i amah cu nihin, nizan, a zungzal in ai khatmi Pathian zumh awk tlak a sinak kha a dih bal lomi pakhat lawnglawng a um i cucu kan Pathian kha a si ti kha tuzaan ah nan sinah chim ka duhmi hna cu si. Cucaah ai thleng bal lomi zumh awk tlak a sinak kha a dih bal lomi pakhat lawnglawng mi cucu nihin ah Bawipa kan Pathian a si caah khan amah sin lawnglawng khan kan ruahchannak kha a chiami si ko hna usih. Amah lawnglawng kha i bochan ko hna usih ti hi tuzaan ah nan dihlak tein Bawipa Jesuh in sawm kan duhmi hna cu si. Kha zaangfahnak te Micah van ka hmuh u Micah. Del sarih Micah del sarih Caang nga in caang sarih ka rel lai. Micah dal sarih caang nga in caang sarih ka rel lai. Na innpa kha va zum hlah. Na hawikom zong vaa bochan hlah. Na nupi sin i na chimmi hmanh kha vaa ralring. Zeicahtiah hi caan ah hin cun fapale nih an pale kha an thangchiat hna i fanule nih an nule kha an doh hna. Fapa hna nupile nih an vale nu kha an doh hna i cucaah an ral hna cu anmah innchungkhar mi lila kha an si. Sihmanhsehlaw kei cu Bawipa kha ka kawl lai, ka khamhtu Pathian cu ka hngah lai, ka Pathian nih cun a ka theih lai. Hi Cathiang nih a langhtermi cu atu i ka van relmi Micah nih a langhtermi cu zeitluk hmanh in nei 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 neih niam bikmi na innchungkhar kha an si zongah na rianṭuan hawi an si zongah hin dawtmi hna an in thlen khawh timi chim ka duhmi cu si. Zeitluk nangmah hi ai neih niam nan si zongah na innchungkhar an si Ṭuan hawi an si zongah hin an in hlen khawh. An in hlen khawh. Cucaah zeitinte na innpa kha va zum hlah ti Micah nih cun na innpa kha va zum hlah ti na hawikom zong kha vaa bochan hlah ti na nupi sinin na chimmi hmanh kha vaa ralring law ti. Hi Cathiang nih a langhtermi cu nei neihniam bikmi na chungkhar, na rianṭuan hawi hmanh nih khan an in hlen khawh ti. Zei ruangah? Khuachia an si caah maw? Si hlah. Khuachia an si ruangah si lo, minung an si caah. Zei ruang dah an in hlen khawh ti si ahcun khuachia an si caah si lo, minung an si caah khan an in hlen khawh tiah a ti. Minung an si caah khan an in hlen khawh ti. Cucaah cun dawtmi hna, na innpa kha va zum hlah, na hawikom zong kha vaa bochan hlah tiah Micah nih cun fiang tein a kan hngalhter. Cucaah cun tuzaan zongah Bawipa Jesuh in sawm kan duhmi hna cu hika zawn ah hin Micah nih cun minung hi a tling lomi an si caah hin bochan awk an tlak lo timi biathli a hngalh. Micah nih cun minung hi bochan awk an tlak lo caah hin zumh awk a tlak lomi minung an si caah hin bochan awk an tlak lo timi kha cu biathli cu Micah nih kan fiang tein a hngalh. Cu ahcun a van peh ṭhanmi cu ka van lanhtak lai i caang sarih te ka rel lai sihmanhsehlaw ti kei cu Bawipa kha ka kawl lai ti ka khamhtu Pathian cu ka hngah lai ka Pathian nih cun a ka theih lai ti Micah nih cun Pathian nih a ka ngeihpiak lai ti ka Pathian nih cun a ka ngeihpiak lai tiah ti mu phundang in ka chim ahcun mi cu kan dawt hna lai kan sunhlawih hna lai asinain kan zumhnak cu an cungah kan chia lai lo ti kha Micah nih a chim duhmi cu si. Pathian sin lawnglawng ah khan kan ruahchannak kha kan chiah lai ti kha Micah nih cu a chim duhmi cu si. Zaangfahnak te nan thinlung khi ka hin Pathian bia nih rak pe tuah u te. Zei ruangah ti si ahcun ti atu kan chimmi thawngṭha hi aho paoh nih kan herh dihmi si. Aho paoh nih kan herh dihmi si. A ruang cu minung hi Bawipa i bochan lo minung ai bochan hmangmi kan si. Minung hi Bawipa sinah ruahchannak chia loin minung. hawi cungah ruahchannak a chiami minung kan si. Minung hi kan zumhnak hi Bawipa cungah chia loin kan minung hawi cungah kan zumhnak zong hi a chiami kan si. Khakha Micah nih cu fiang tuk a hngalh cu. Cu biathli cu dawh hngalh cu. Micah nih zei biathli dah a hngalh ti si ahcun minung hi a ti. Minung hi va zum hlah u a ti. Va zum hna hlah u a ti. Nan hawikom zong khi va bochan hlah u ti. A daw cu daw hna u ti bak. Hua hna hlah u ti. Daw hna u ti. Cawisang hna u. Daw hna u. Asinain nan zumhnak tu cu anmah cung hrimhrim ah khan va chia hlah u ti kha Micah nih cun a kan fialmi te ka si caah khan tuzan zong ah hin Jesuh min in thazaang pek le nawl kan duhmi hna cu ahohmanh kan si ah minung hawi cu daw hna usih. Mi vialte kha daw hna usih. Mi vialte kha cawisang ko hna usih. Sinatein kan i bochannak tu cu zaangfahnak tein minung ah chia hna hlah usih ti kha tuzan ah Jesuh in sawm kan duhmi hna cu si. Kan i ruahchannak cu Pathian lawnglawng ah hin a um awk a si. Kha Johan dal nih van kal ta usih. Johan thawngṭha dal nih 23 in 24 ka rel lai mu 25. Johan dal nih 23 in 24 25 ka rel lai. Jesuh cu Lanhtak Puai chung i Jerusalem khua i a um ah khan mi tampi nih hmelchunhnak a tuahmi kha an hmuh caah amah cu an zul. Sihmanhsehlaw an kut chungah cun aa senh duh lo, zeicahtiah mi kha ṭha tein a hngalh dih cikcek ko hna. Minung pawngah hin aho chim hmanh a herh lo, zeicahtiah an lung chungah zeidah a um ti kha a hngalh dih ko. Hika hin zoh u law, Jesuh cu a ti. Lanhtak Puai chung i Jerusalem khua i um ah khan mi tampi nih hmelchunhnak a tuahmi kha an hmuh caah amah cu an zulh tiah a ti. Sihmanhsehlaw a ti, an kut chungah aa senh duh lo a ti. Sihmanhsehlaw an kut chungah aa senh duh lo, zeicahtiah mi kha ṭha tein a hngalh dih cikcek hna tiah a ti. Hi hika hin ti kan Bawipa Jesuh nunnak ah zeidah kan hmuh khawh ti si ahcun kan Bawipa Jesuh nih cun mi kha a dawt hna. Mu mi kha a zohkhenh hna, a upat hna, a damter hna, a luatter hna. A donghnak ahcun anmah ca hmanh ah a nunnak a pek ngam. Anmah ca hmanh ah a thi. Minung kha a dawt tuk hna. A khamh hna, a luatter hna, a damter hna. Anmah ca hmanh ah a nunnak a pek i anmah ca hmanh ah a thi. Asinain minung cungah cun Jesuh Khrih nih a zumhnak kha a chia lo. Jesuh Khrih nih ai ruahchannak cu minung ah khan a chia lo. Minung cu a dawt bak hna, a khamh hna, a tlanh hna, a damter hna. An ca hmanh ah a thi. Asinain Jesuh cu minung cungah khan a zumhnak a chia lo. Ai ruahchannak kha minung ah a chia lo. Cucaah tuzan ah Jesuh nih sawm kan duhmi hna cu na minung hawi ka daw hna, bawm hna, cawisan herh ahcun cawisan hna. Sinain nei ruahchannak tu cu an sinah chia bak hlah. Na zumhnak tu cu an sinah chia bak hlah. Hallelujah. Kan zumhnak le kan i ruahchannak cu Bawipa sin lawng ah hin chia ko hna usih ti kha Jesuh nih sawm kan duhmi hna cu si. Tuni cu mi hi ka rel i aw Bawipa Jesuh nih hin vawlei cung minung hi a kan dawt tuk ning. A kan damter, a kan luatter, a kan khamh. A nunnak tiang hmanh a kan pek, kan ca hmanh ah thi. Asinain minung cungah cun a zumhnak tu cu a chia bak lo. Ai ruahchannak cu minung cungah cun a chia bak lo. Cucaah cun nang le kei zong minung hi daw hna usih. Sinain kan i ruahchannak le kan zumhnak cu minung cungah khan chia hna hlah usih ti kha Jesuh nih sawm kan duhmi hna cu si. Zei ruangah? Zei ruangah dah chiah lo? Bawipa Jesuh nih zei ruangah dah a chiah lo? Ziah a dawt tuk ko ṭung hna. An ca hmanh ah a thi ko ṭung. Zei ruang dah a zumhnak cu minung ah cu a chiah lo ti si ahcun Jesuh nih cun minung kan thinlung hi fiang tuk a hngalh. Minung kan sining hi fiang tuk a kan hngalh. Zumh awk kan tlak lo zia hi fiang tuk a kan hngalh. Bochan awk kan tlak lo zia hi fiang tuk in a kan hngalh. Kan sining hi aho chimh hmanh a herh lo a ti. Minung kong ah hin ti aho chim hmanh a herh lo zeicahtiah an lung chungah zeidah a um ti cu a hngalh dih ko tiah a ti. Aho chimh hmanh a herh lo. Zei ruangah dah Jesuh nih minung cungah hin a zumhnak a chiah lo ti si ahcun minung kan sining kha a kan hngalh dih cikcek. Zei ruangah minung dawtnak cu ai thleng khomi le a hmun lomi a si ti kha a hngalh tuk. Minung dawtnak hi cu a hmun lomi le ai thleng khomi a si ti kha Bawipa Jesuh nih a kan hngalhthiam tuk. Cucaah cun dawtmi hna, Pathian mi vialte hna, tuzan ah thazaang kan pek tukmi hna cu mi vialte kha na dawt khawh ko hna, na zohkhenh ko hna, an herhbaunak khan na bawmh khawh ko hna. Asinain na zumhnak cu Bawipa sin lawnglawng khan chia ko. Zei ruangah minung hngalhnak cu ri a ngei sihmanhsehlaw Pathian Hngalhnak cu ri a ngei lo. Pathian cu zeizong vialte a hngal dihtu a si caah khan minung kan hngalhnak te hna cu ri a ngei. Nang Bawipa hngalhnak tu cu ri a ngei lo. Bawipa cu zeizong vialte hngaltu a si caah khan amah cung lawnglawng khan kan zumhnak le kan i ruahchannak kha a chiami si ko hna usih ti kha tuzan zong ah hin Jesuh nih sawm kan duh hna cu si. Minung thamtham cu ti nihin i a ṭhawngmi zong hi hi hnu kum hra kum 20 cu a dermi ah nan i chawk kho ko cu. A luan ciami caan i paih a rak ṭhawng tum zong khi kum zeimawzat a rauh hnu cu an i pai hmanh an i pai kho ti lo cu. An ṭhawnnak cu a tlau ko cu. A luan ciami caan i a rak rum tuk an timi hna zong an rumnak a tlau ko cu. Kan ngakchit lio ah tangka mu a tawm kho tuk, tangka tampi ngei kan rak timi hna zong khi atu ahcun a tlau ko cu. Cu bantuk minung ahcun kan i ruahchannak le kan zumhnak kha chia hrimhrim hna hlah usih ti kha tuzan ah hin Jesuh nih sawm kan duhmi hna cu si. Cu lawng hmanh si lo dawtmi hna, minung cu ai thleng lengmangmi kan si. Zing kan lungthin le chun kan lungthin le zan kan lungthin hmanh hi ai thleng tukmi kan si. Cucaah cun mah ai thleng tukmi minung sinah khan na ruahchannak kha na zumhnak kha na chia kho lo. A ruang cu mu zingka ah tho tak i an chawnmi nih khin zanlei hi tho tein an chawn kho ti lo kho men. Cu tluk cun minung hi zing le zan kan emotion le kan feeling hi ai thlengmi kan si i zingka a panh tukmi minung zong zanlei cu kan panh ti lo cu mu. Dawh hmanh u, nan Bawipa cu nizan nihin a zungzal in ai thleng bal lomi Pathian a si. Cucaah cun kan zumhnak le kan ruahchannak hi Bawipa sin lawnglawng ah chia ko hna usih ti kha tuzan zongah Jesuh nih sawm ṭhan kan duhmi hna cu si. Kha dawtmi hna, Zoh hmanh u law, minung nih cun mu bia an kan kam. Ah, cucu kan tuahpiak lai an kan ti cu mu. Cucu kan tuahpiak lai kan ti nain thaizing ah cun an philh diam ko cu. Kan ngakchiat lio ah khin ti vai kha ka keng kha ka hmat an hei ti tawn kan ngakchiat lio khin cu mu. Upa pawl nih khin an bok ka keng cungah kai an rak kan ti cu. Ka kai lo waṭawk kan cawkpiak la an rak kan ti cu. Waṭawk cu kan rak duh tuk cu. He te kan i hlok kan kai vok an van kan ti a herhmi tete khi Cucu va la ta, cucu va tuah ta an kan ti. Thaizing ah an kan ti. Thaizing cu kan i ngei tuk i a pe hrim a kan pe lo. Nihin ah bia kan kamh nan ti. Minung cu bia an kan kamh mi hmanh khi a thaizing ah cun khi an philh ko. Cun keimah lila zong ka si ko. Mi pakhat khi bia ka kamh hna ka philh lengmang ko. Tahchunhnak ah hika ah Indiana le rak rami nih khin siama mengku Indiana le rat ding program na ngei maw an ti. Ka si ke cu ka zong ngei e ngei e ka ra la ki ti si cu na kan leng te la ti ah leng tuk leng tuk hi ka thlacamnak tlang mi pe nan le cu ya kan leng hna la ka philh diam ziah pakhat na cu a sia cun siam mi kuni zeizah ni thlen na phak hna ka ti cu ni cun ka phan la ka phak ni ka crusade ka tuah la lo a thaizing ka tuah la ka ti van ṭhat vei aw zaangfahnak tein vai kan inn te na hong lak a hau vai rawl ka chuan la vai barbecue ka rawh la na duh maw a ka ti ah barbecue cu ka uar lo ka ti a si cun zei thlen na duh deuh a ti na duh le arsa hna va chum te ah si cun varit na ei maw ka ti ka ei ko ka ti si cun varit ka chum la aw le na kan hrawng la aw ka ti ya hrawng e mah tluk hmanh na ka chuk piak ko mah cun hrawng e ka ti a rak chung e cu hmui ah cun A rak chia dih cang a fale in kan paw ṭam tuk an siamah ralring siamah nunu na siamah cu kan nih cu kan hngak kho ti lo kan ei ko la ti zong duh bak lo thla kan cam piak ta la nan ei la ti ka philh bak mi inn ah ka va ei diam cang ka phak ah khan ka philh diam mi inn ah ka ei diam ko cang phone ka chawnh cu siamah meng ku na phan lo ka fale an paw ṭam tuk le hi ngakchia ka ei ter chung hna maw na hon lio hna si cu um ko rih ka ti hna hnga vai A van ka ti bak ah khan ka lung chung ai zeitik ah ma ka ti ka ti. Ka van i rua cu ka rak ti bak ko. Ka philh bak ko cu. Ah, sorry bak sa ka ei cang ti ka ngap bak lo tiah khan ngakchia ka rak ei ter chung ko na a rian nan ka van ra. Ka kal ti ka ei kho bak ti lo. Ziah na pung ṭam lo maw a ka ti. Na ei mi mah tlawm tlawm a ka ti le. Ah zanlei sang si le zanlei sang si le tampi cu ei duh hlah ning aw ka ti le ei si ko si ko nan nih cawk kan i theih piak hna lo le ka ti. Kai chim duhmi cu mu minung kha makha bak kha kan si ko. Bia kan chimmi hmanh hi kan philh. Bia kan chimmi lila hmanh hi a tuah lo tu kanmah lila kan si. Cu cu minung cu mah bantuk men khi kan si le cucaah cun dawtmi hna minung cu bochan awk tlakmi kan si lo. Minung si ruahchannak hrimhrim ngei hlah u. A po zong i bochan hna hlah u. A ruang cu nihin kan chimmi hmanh thaizing ah a philhmi minung kan si. Kan chimmi lila hmanh a tuah lomi, a tlinter kho lomi caan tampi ahcun kan si timi te kha nan sinah khan thazaang pek kan duhmi hna cu si. Sihmanhsehlaw Pathian cu a chim cangmi cu tuah lo um hnga maw a ti. A kam cangmi cu tlinter loin a um hnga maw tiah a ti. Cu Pathian tu ahcun kan zumhnak chia ko hna usih ti kha Jesuh nih sawm kan duh hna. Minung nih cun mu dawtmi hna tangka kan neih lio ahcun ti he tiah a kan hman hnawh men lai nain mu sungzatlaknak kan ton ahcun tiah kan tlau tak ko lai. Then nan tuk lio caan te khan Bawipa nih caan tel tak lai lo timi te thazaang pek kan duh hna. Cucaah cun Bawipa lawnglawng hi i bochan ko hna usih ti kha tuzan ah thazaang pek kan duh hna. Salm 146 kau ṭhan hna usih. Salm 146. Caang thumnak ka rel lai. Salm 146 caang thumnak. Bawi kha i bochan hna hlah u. Nanmah an khamh kho ṭung hna lomi kha i bochan hna hlah u. An thih tikah leidip ah an kir ko. Cu ni ah cun an khuakhannak vialte cu an dong fawn ko. Kha bawi kha i bochan hna hlah u ti. Nanmah an khamh kho ṭung hna lomi kha i bochan hna hlah u tiah a ti. Hika zawn ah hin ti zei ruangah dah Salm caṭialtu nih bawi kha i bochan hna hlah u, nanmah an khamh kho ṭung hna lomi kha i bochan hna hlah u tiah zei ruangah dah a ti ti si ahcun minung cu a thi khomi kan si. Minung cu vawlei zungzal in a nung ding hohmanh kan um lo. Minung a simi paohpaoh cu vawlei an zungzal a nung dingmi hohmanh kan um lo. A thi dingmi lawng te kan si. Cucaah cun ti zeitin ti An thih tikah te leidip ah an kir ko. Cu ni ah cun an khuakhannak vialte cu a dong fawn ko tiah a ti. Cucaah cun thih a thiammi minung kha i bochan hna hlah u law thih a thiam lomi Bawipa tu kha i bochan hna u sih ti zong kha tuzan ah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Minung hi zeiruang dah kan i bochan hnga la lo timi ka chim rih lai mu. Minung cu lungthin nih a hruai tukmi kan si. Minung hi kan lungthin nih a kan hruai tukmi kan si. Mu mi pakhat hna tahchun ah bawmh duhnak kan van nei hna la le tlawmpal kan nei hoi ṭhan ti lo. Mu anih khi bawmh hau kan van ti. Kei lamang hi cu ka zing chun zan ai thleng lengmang. Ka lung hi van tho la le ka dawt ka ti hna lo hoi te an nih khi bawmh ding an si Bawipa na kan pek mi te bawmh ding an si ka ti e thla cam kho van te chun ah chun ah cun zeitin ka dawt van an ngei ṭhan ko men lai Cuticun ka thinlung nih hin minung cu mu kan emotion le kan feeling nih hin a rak kan hruai tukmi kan thinlung nih hin a rak kan hruai tukmi kan si i bia kan hei khiah cu mu ah ani kha cu zat ka pek la kan ti cu ti tlawmpal ah kan lungthawh le cu tam tak pek kan i tim a zeitluk in dah bochan awk a tlak lomi minung hi kan rak si timi kha chim ka duhmi cu si. Cucaah cun na minung hawi cungah cun an sin zeihmanh i ruahchan ti hlah. Minung cu a bo zong i bochan hna hlah. Nanmah an khamh kho ṭung hna lomi kha i bochan hna hlah u, tiah a ti kha. Zoh hmanh u law Baibal chungah ti nangmah le keimah cu um ta rih seh mu. Nangmah le keimah hi cu van chia ta rih sih. Lamkaltu lakah mingan pakhat kong ka chim lai mu tuzaan ah. Nangmah le keimah kan dirhmun cu van um ta rih usih law Baibal chungah lamkaltu lakah mingan a simi Peter kha a nunnak te khi van zoh hmanh hna usih ti kha Peter kha na na khuaruahnak khin van ruat hmanh law zeidah a nunnak kan hmuh khawh ti si ahcun Peter nih khan kan Bawipa Jesuh Khrih kha bia a kam. Peter nih khan kan Bawipa Jesuh Khrih kha bia a kam i bia a kammi cu annih nih ti mi vialte nih hin an i hlawt zongah ti kei nih cu kan hlaw lai lo ti kha mu. Peter bak nih Bawipa Jesuh kha bia a kam kha promise mu bia a kam i mi vialte nih hi hna nih an in hlawt zongah hi hna nih an i kaltak zongah kei nih cun kan kaltak bak la lo ti u na sin i thih hi ka ngauh ko dakaw ti tiang ti rih u na sin i thih hmanh hi ka ngauh ko dakaw kei nih cu kan hlaw lai lo i kei nih cu kan kaltak bak lai lo ti tiang a ti rih i bia kam bak Peter nih. Nain zoh hmanh u, mah tluk in Bawipa Jesuh Khrih kha Peter nih bia a kam i nangmah caah thih hmanh ka ngamh tiah a timi pa kha dawtmi hna mah pa kong kha von ruat ta hmanh u. Zeitik hmanh ah kan hlaw lai lo, midang nih an i hlawt zongah kan hlaw lai lo tiah a timi pa cungah cun zeidah a cang ti si ahcun hneksaknak a van chuah tikah cun ka Peter lila nih khan dawkaw khua a dei hlan ah Jesuh cu mu Voithum tiang a hlawt ko cu. Ar a khuan hlan ah maw? Jesuh cu voithum tiang a hlawt ko cu. Kan hlaw lai lo, nangmah caah thih zong ka ngamh ko dakaw tiah a timi pa nih cun dakaw Bawipa Jesuh cu voithum bak a hlawt ko. Tuak u law, lamkaltu lakah mingan a simi Peter hmanh Zumh awk a tlak lo ahcun nang le kei chinchin chim awk hmanh um lo tikah chim duhmi cu si. Hi tluk in Jesuh Khrih a zul i Bawipa nangmah caah thih hmanh ka ngawh ko tiah a timi pa hmanh kha mu a timi pa hmanh nih khan Bawipa Jesuh Khrih kha a hlawt a si ahcun nangmah le keimah chinchin hi cu zeitluk in dah zumh awk tlak lo kan si chinchin ti kha nan sinah chim ka duhmi cu si. Cucaah cun dawtmi hna, zumh awk a tlakmi cu Pathian lawnglawng hi zumh awk tlak cu si. Pathian lawnglawng hi zumh awk tlak cu si. Lamkaltu, Jesuh zultu lamkaltu mingan hmanh Peter nunnak hmanh ah Bawipa Jesuh Khrih cu kan hlaw lai lo, thi ka ngawh ko dakaw tiah a timi hmanh nih voithum tiang a hlawt va si kaw. Nih nangmah le keimah chinchin cu kan dirhmun van i zoh hna usih law ti. Zeitluk in dah zumh awk tlak lo chinchin kan hei si hnga. Cucaah cun Pathian lawnglawng hi zumh awk tlak Pathian a si ti kha tuzaan ah nan sinah theihter kan duhmi hna cu si. Cucaah cun dawtmi hna, ngai hmanh u. Minung sinin thil tampi nei ruahchan ahcun na lawmhnak vialte hmanh khi a hrawh khawh dih. Minung sinin ruahchannak tam tuk kan ngeih ahcun kan i lawmhnak vialte hmanh khi a hrawh khawh dih. A hrawh khawh dih lawng hmanh si loin kan i ruahchanmi kan cungah thil an tuah lo tikah khin lungfahnak te khi a rak ra kho. Tahchunhnak pakhat ka van chim lai mu. Mary len ah cruise ka rak tuah le ti. Mah lio ah cun a zan khatnak ah khan thawngṭha ka rak chimmi cu mi vialte hi daw dih hna u, Pathian lawnglawng kha zum u timi thawngṭha ka rak chim i mah ka rak chim zan ah cun family pakhat hi an pa cu maka thlacamnak tlang ah hin a rak ra balmi si. Pathian nih khuaruahhar in luatnak le nunthlennak a pekmi kha si le ti. An i lawm tuk ve ka ti lai cu. Mah kha zan ah khan an family ning tin thawngṭha an rak ngai i mah khan an biakinn le hotel an ka hlan piakmi khi minute 5 lawng si. Minute 5 lawng si hotel ah len na ngah maw tiah an ka ti i kei nih ka ngah ko tiah ka ti. Kei nih ka ngah ko tiah ka ti tikah khan a si cu kan i leng la an ti an van ka leng i hotel cu an luh ah khan an nu kha nau ei ko a nau ti khi cu sem ah meng ko kha ti hoi ti tuzan thawngṭha na chimmi cu aya midang ca cu ka thei bak lo keimah ca bak ah na chim ka tonmi hi a hngalmi na lo ha ka ti le na na hngal la lo ka ti ma cu ti cu ka van chim ta lai i luat ka duh ma ca cun thla na kan cam piak lai i kan lawi ko la tiah a ti ma kha Na theih bantuk te kan pa zong cu thong a tla ma ta khan nan sin hna khan rak ra Bawipa nih luatnak a pek tikah khin keimah zong khi kai lawm tuk ve ti le duhning rian kha a hmu kho ve rih lo mu rian hmuh a har tuk ve tikah khan rian a sokmi nih khan an au rih lo ti ko sih rian ka hmu kho ve rih lo tikah khan ma tete khan vai anih kha khi zeidah si cu ṭuang phah khi Cuaipia phah si ko lo maw? Mah cuaipia phah khi a thiammi si, a thilri zong khi a seh thilri zong khi a neimi si. Mah khakha i ani ani a yin cu si rua lo tuun kuai ani nih khan e na um sawh ko hi teh mu rian na ṭuan lo le vei an inn tang ah khan cuaipia phah dingmi kha a fial. Le mah khakha cuaipia phah khi a har ngai te an rian kha a ol te mi si lo ti kuang phah bantuk a si lo ti hi a ritmi chiahmi phahmi khi si tikah khin cun a thilri vialte zong a seh thilri vialte zong kha kan pa ta dih khi si ti le mah cu zing bak hin zan tiang hlah tuan ti le tlai taktak ah khin a hong lawi tawn ti ala a ani zong nih hin ti vai mi zong kan si lo chung kan si le vai khi rian a tlaih lo hi a hngalh kanmah zong keimah zong nau no hi ka si rian ka ngeih lo hi rian lo i kom hi a theih caah khin a tlawm bik mi cu fial hna seh law a ti thong kua in thong hra hrawng thong sorry thong riat in thong hra karlak cu an lak hrimhrim lai ti mi nih a fial hna ahcun mu sinain amah a tupa si ko caah khan a tlawm bik a tlawm bik 50% off hei ti ko sih thong li paoh hi cu an kan pek la thong thum si lo le thong li hi cu a kan pek bak lai ti kha ai mi ruahchan ai ruahchan an nu nih khan le an pa kha cu ti hi ka a rak ra khuaruah bawipa he tonnak a hmu cangmi si caah khan kan i sin ruahchannak pakhat hmanh ka nei lo ti a ka pek le pe la maw ti zong hi ka ruat bak lo ti ka hei ṭuan piak ko a ti. Mah khan ai lim ani inn cu a tuah a piak dih tikah khan a thaizing ah khan ani nih khan a va leng hna. Cabawm te kha a vei ken le a va leng hna le cabawm te kha an pa kha pek an nu pe lo. Ani nih khan a tupa kha hei ti hnga maw a pek le ani kha a lawi a lawi le an pa nih an nu kha hei pek chin kan i ra le hi a kan pek a ti ti khan ai ngeih tuk ai ngeih tuk a hun zong zali a thinhang tuk. Mah cun phone a chawnh. Mah kha an nupi nu nih khan an pa mi kha mu phone chawnh le zei ruang ah dah makha zat lawng na kan pek. Ka duh bak la lo hi hi zat lawng na kan pek cu ka duh bak la lo hi na kan pek chap rih hau. A tlawm bik thong thum cu na kan pek hau. Oh. Okay, tuah sual maw? Zali ma si, zasarih ma si kai fiang ti lo mu. Ah, kum hnih a rau ve cang ca te hong ngai thiam ve ti. Nain a tam bak lo. Zali hrawng ah cu si ko rua ka ti. Eh, mah ahcun a chawnh le mah khan ani nih cu a van thawh ve le ka fale nan si caah cun pei man deng tein nan ka tuah piak la timi ruahchannak te cu kan fial hna cu. Tangka cu ngei ning le nanmah cu kan fial ṭung hna la lo. A remmi pei ka fial ko hna la cu ti annih zong nih khan ruahchannak rak nei ve. A ṭuantu pa a nupi zong nih ruahchannak rak nei. Phone chung kan i sik tuk ning a mak ti. Na ka pek lo ahhin cun ka duh hla lo hi na kan chap lo cu ka duh hla lo. Hi zat lawng cu a lungtling lai ti cu van ruat bak hlah. Mu ahi na kan pekmi lawng hin cun a lungtling la ti van ruat ka thi la lo chungah ka lungtling la lo. Mah ca cun van pu rih ko a ti. An nih nih kan kan pe ti hna la lo. Mah khan a ram thok ahcun ti ca ka kuat ti chawnh lo khan ca ka kuat hmasa ti. Zei ruang ah dah ai sorry zali mat tling lo zathum si ṭhan. Zathum si mah kha zei ruang ah dah zathum lawng na kuat atu ca kuat mi kha atu ka van hngalh ṭhan. Zei ruang ah dah zathum a si ti khan ani kha ca kuat cu a nupi nu nih khan mu zei ruang dah 300 lawng hi na kan kuat tiah kuatnak fa hi a si. Tung nih pakhat kan ṭheh sual. A bu kha zei ruang dah 3000 lawng na kan pek tiah kan a vei kua. A ca khan cun Laica khin Z A T H U M 300 a ti nain amah ṭialmi 3000 seh. An an ni te hei thawh le zeidah 3000 tiah ve na ṭial ko mi ti ve. An ngiar le atu hi thlali chung kan i chawn duh ti lo ti. Thla thum thlali chung kan i chawn duh bak ti lo ti. Ka lungfak tuk mah tluk kan har lio mu rian lo te kan um lio te hin ziah ve mah bantuk lungput hi a neih hnga ti kha a ngaihchia tuk a lungfak tuk. Nain tuzaan ah thawngṭha ka ngeihmi kha minung sin ruahchannak nei hlah u. Minung sin ruahchannak nan ngeih ahcun nan i lawmhnak hmanh a rawk lai. Cu hnu ahcun nei ruahchan ningin na cung i an tuah lo tikah na lunglam a fak lai tiah na timi kha keimah bak ka si ka lungfak tuk a ti kai lawm kho lo ti 300 ah khan kai lawm kho bak lo ti ruahchannak pakhat hmanh rak lei hlah ning law ti 300 ah kan pek hin kai lawm ko hnga ti na atu cu kai ruahchan ning ka san tuk ti ah khan 3000 ruahchan ni 300 cu van tuak ko ai van i dang tuk cang cung mu mah ti khan kai lawm kho bak ti lo cah hin ke luat ka duh ate mu mah lungfahnak ka neihmi zong khan luat ka duh le zaangfahnak te khin thla ka cam piak ti kha thlacam ka an ka fial bal. Tuzan caan ah ti nang le kei zong hi ti mah bantuk theng a va si lo zong ah khan mu minung hi kan i ruahchan ning hna in kan cung i an tuah lo tikah khin kan i lawm kho bak lo. Cun a caan te ah cun an cungah khin lungfahnak te kan nei. Khakha a taktak ahcun minung sinah ruahchannak ngeih lo dingmi kan va ngeih ruangah dawh si cu. Mah caah cun tuzaan zong hin te thazaang pek kan duhmi hna cu si. Minung sin ruahchannak nei na va cung hmanh ah ruahchannak nei hlah nupi le hna zong ziah kan hatu mah mah ka Khrihfabu ah cun chun ka cawnpiaknak ka nei ṭhan i lungfahnak ka nei timi nan kut thlir u tiah ka ti. An pastor pa ka thlir u. An pastor pa ka thlir ve. Pastor pa au cu dah na lungfah ka ti kan nu ti. Le ziah na lungfah nan nu cungah cun ka ti le timi cu oh Bawipa rian ka ṭuannak ah hin hitin deuh hin kan nu nih a ka bawmh ding si hitin deuh hin ziah mi a ti hnga lo hitin deuh hin a ti hnga lo kai ruahchan peng le kai ruahchan ning in khan ke a van si lo tikah khan ka lung a fak ee tiah a ti. Cucu an nu zong um ko. An nu nih a ruah awk pakhat hmanh thei lo. Kha. Cucaah cun hi ka pa le vialte hna zong nupi le sin lawng ruahchannak ngei hlah u. Nan i ruahchan ning in an tuah lo tikah khan nanmah pei nan fak ko cu. Nan i lawm kho ti lo cu teh. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in nupi le kan si zongah ti va le cungah khan ruahchannak fak tuk ngei hna hlah usih ti zong kha Jesuh in sawm kan duhmi hna cu si. Kan i ruahchan ning in thil a si lo tikah khan ti kanmah zong kan fak ko cu. Kan thinlung kha fak ko cu. Mah ca khan tuzan zong in Jesuh in sawm kan duhmi hna cu si. Kha tlartlamnak tla ah khan kan upa kan naupa pakhat kha a voikhatnak a khi ruah ula rak rat si i a nupi le a fale kha hei chawnh hna le ti a nupi nu nih cun a van kan chawnh a kan ngai tuk la ti kha ai ruahchan hei ti ko ning mu a van i ruahchan tuk le an pa nih khan a van chim colh lo ti cun na kan ngai maw ti ngeih hna cu na chim hawi ṭha ma ti. Ngeih hna cu na chim hawi ṭha ma ti. A nupi ca khin zeitluk in thlap i ruahchannak te he na kan ngai maw ti cu aw na kan ngai maw ti kan ngai na ti bak lo tiah khan an nu nih khan na kan ngai maw tiah ti kan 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 ngai tuk na timi theih ka ai ruahchan cu mu kan ngai tuk na ti ding bak kha ai ruahchan hna te zei nge dah na chim ko bawi pa ṭang lo ai na ti le kei chim duh cu ti caan tampi ah cun ko i a ti lo khin kei ziak ti rua lo a ti lengmang caah khin a ti lo ah khin na ka ngai lo maw ka hei ti cu. I'm so busy a ka ti. Ka thin ham tuk. Si cun na busy tuk kha um kei ti le phone ka thah. Mah khan a lung ṭha hoi lo le a van ka call ṭhan ve hoi. Kei cun ka ka phone kan i chawnh tikah khan kai ruahchan mi ah khan cun oh ka dawt zeitik dah na rak kir lai a khi a theih ko mi pi khi hei ka hal si ti ka hei ti cu zeitik dah na kir lai kan ngai ti hun kin ka duh le a ka a ka ti lo cang ki um ve cu aw tlang hai van busy tuk pastor na van au elder na van au i a chuk cho hna a van kai van bei bak cun hoi zeitin a van ti bak zeitin tin zeitin van ti ah khan cun ya zeitin na ka ti ya ka dawt na ti lo ya zeitin na ka ti te okay okay ka dawt zeitin na van ti ṭhan na ngai lo maw ka van ti ah khin Lih lo ti bak an cun nihin bak cu kan ruat bak lo. Kai man lo tuk an ti kan cu. Ka bal ti khi ka ka khi lo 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 nawn te khin ka um. Kei chim duhmi cu caan tampi ah cun te ruahchannak kan neihmi te hi a rak ṭha bak lo ti ka chim duhmi cu si. Kan i ruahchanmi in an van kan ti lo ti ah khin hi ka te hi a fakmi te um. Ka nan si ve maw? Ka ka si timi nan kut van thlir dah u. Ei kha a tam pah. A si cu hi ka lei in seh van thawk si ka pa nangmah te vai tahchun na hung kan chim ve. Mama. Oh. Si a ka dir lai ma. Eh eh zaangfahnak te mu. Ho ci o ko kha kan i bawm hna la le. A zei paoh hi atu rian kan ṭuan tik khan te inn kan loi tikah khan ti hang te hna vun so cia seh timi te kha kei ka ruahnak ahcun te ti te kha ka ruah tawn ka ruahchan ka ti lai cu Nan nu sin maw? Ka nu sin kha a can can a vun so lo ti ah khan mah kha ka thin te kha bei lo ka siarem lo ka thinlung a fak ti bantuk khan um ka ti lai cu Si si si. Mah bantuk te hna kha ti la. Si a ruang cu tihang rak suak cia seh ti khan nei ruah cun a suah lo ti ahcun hika te a fak te ko. Si thil hi ti ah kan ruah ko lai mu tihang rak suak cia seh timi cu hin te nan ruah men lai maw ti mah an hi ti hmanh khi minung sining cun ti hi tin ngaw te hmanh khi ruahchannak rak ngeih lo hi hi zeitindah kan thlau khawh lai timi kha tuzang ahcun kan rak te kan i bawm hna lai ti kha sawm kan duhmi si. Kei lawm tuk a si ahcun Hika lei kan nu le lei kha ho thlah van dir la. Okay. Rian a ṭuan i zingka khi kan pak i nazi paruk le tlawmpal khin a lut ti a ka phan cang ti khi ca ka peng cu. Makha a kuat lo ni ah khan ka thin zong phang pah phak lo maw maw ka ti. Ka vung call ka phan lo ka pa cang e ka nok cia i ka phan cang na ti lo ka thin phang i Hi rian ana phan lo rua ti ka thinphang cia na ka ti lo ti khin ka ti phun hnih khin um ka lung ṭha lo ka chung thlak a ka chawnh lo tik zong ah khin ka vei Na lung ṭha ti lo ka chawn seh ti kan nei ka chawn seh ti kha kan ruat ka a ka chawnh tawn mi kha chawnh lo cu ti lo zan lei ah khan ka vei cang ka sik pah na sik pah ti si ka ti ruahchan mi te von ruat hmanh mu ka phan cang Ti chawnh bak kha si ko mu. A phak lo ti zan le cu ka sik cang ti ka mu. Kha ruah i ruahchan hlah selaw zeihmanh siknak um bak la lo. Mu kha a si cu a dong te. A thlirmi nan van tam pah u kha. Kha fale sin in zong sela mu u le nau sin in zong nupi le fale sin lawng theng si lo in mu. Kha kut thlirmi kha van dir rih ko u. Oh kha. Rory, zeitin? Chim ve ko lai. Oh, chim ve, chim ve. Voi se ke susi tuan mi hin se ma tikah khan sport hin uar ngai cu. Oh. Golf le bawlung kha Oh. lengmang kan nu nih khan zoh hlah mah tuk kan nau pahnih te lawng mei a caan ka pe ka ti ah mah cu Highlight lawng pei score cu ka zoh kho lo caah ka zong ka duh bak ve lo rawl ka ei pah te hna rawl ka ei pah te hna khin ka zoh cu khin aa ruahchan cu a vei ve lo kan i si zungzal ma kha mah pahnih te a ummi khin khi kan save. Oh, si si si. Oh, nan nu nih ei ruahchanmi kha na si ti lo cu ti nangmah lei kap in mu. Atu cu an kal tak cang ko i te. Nangmah sinah ruahchannak a chia tuknak ah nang nih le nei tim bak ṭung lo le. Siseh, thla kan cam la mu. Ṭhami Bawipa nih a ṭha deuhmi kha min ko la mu. Kai lawm tuk. Kha siseh i ka le zaangfahnak kan van chim rih kan i bawm cio hna lai. Oh, mah hi maw bawi hi an rak ngeih mi pei ka ngeih ve ko hi timi kha. Kha ho thla um rih? Eh, ka nu. Okay, ka nu. Keimah lawm nih ka pa ka mei ka zuat amah nih ka sawm ve lo ka thin hang ti. Eh, tuzan nan van chim lo pei mu thil ngan pi kan rak i ruahchan hna lo hi te ti. Nan thil men te kan i ruahchan mi bang nih kan thinlung fahter ko ti ka zoh hmanh law. Atu kan van chim nian thil ngan pi um hna rih lo cu mu. Ka hi ka lei te um ti maw? Nan experience na kan chimh cio mi kha ka duh si ko cu. Kha kan chim rih ko u. Okay. Kei cu like the best friend. Na best friend? Yeah. So best friend khi like caan a ka pe seh ti ka duh. But caan pek duh lo. So keimah nih ka chawnh tikah khin ka busy tuk. Keimah he like leng chawnh na duh ahcun schedule na tuah hmasa hau ma tuah ka ti ah khin ka thinhung tuk. Zeidah schedule cu hau lai best friend pei kan si cu ka ti. Nain khi amah zong kha caan ka ngei lo ti ko nain midang he khin hawi dang he khin cun caan ngei. Nain keimah sinah khin a ngei lo. So mah kha ka thinhung. Si zei ruang dah na thinhung ti cun ti amah sining khan zeitik caan poah chawnh khawh dingmi kha nei ruahchan caah khan mah ruang khan si mu. Tha zoh u law zoh hmanh u. Thil hme te nei ruahchan thil nganpi si bak lo tuzan nan chim mi hi mu keimah thawk in te thil hme te kan i ruahchan mi khan a tlamtling lo tikah khan te kan thinlung a fah cio mi hi mu van tuak hmanh u. Khi kan i lawm lo cu kan i lawm lo cu atu nan van chim cio kan ah mah lo cang kan kai lawm ti lo ti he khat ko cu mu. Ka chim duhmi cu dawtmi hna minung sin ruahchannak na ngeih chung paoh cu nei lawmhnak he a rawk lengmang ko lai, nei lawmhnak he a rawk lengmang ko lai. Ziah ka cun ka nanu mu a best friend ka si lo maw? Zei ruang dah best friend simi cu appointment lak cu a hau? Zei ruang dah best friend simi cu mu appointment cu keimah hi chun duh cu appointment hung ka tuah tiah i a ka ti hnga a ti lai i khakha te ani ei ruahchannak cu anytime zeitik paoh chawnh khawh ding ka ei ruahchan cu mu. Nain ei ruahchan ning van si lo tiah cun kha zeitluk dah thinlung fah mu. Cucaah cun zoh hmanh u law minung sin ruahchannak ngeih cu khakha si ko. Kan i ruahchan ning in thil a si lo tikah khan kanmah tu kha kan i lawmhnak tu kha a rawk ti kha chim ka duhmi cu si. Cucaah cun tuzan ah hin aho paoh kan si a dang hi nan chim ngam lo le si ko la. Oh, nan um ve bak ko la hi cu minung paoh nih kan ton ko. Oh, nan chim ngam lo caah tu si lai tiah ka zumh. Oh, hi kan nei viar ti ko cang hi. Ku nu ka hal ka tim la ka tim la mo ni kha tlawmpal ti lai holh kha van har deuh ca te. Ho paoh kan nei dih mu. Mah ca cun tuzan zong ah hin Jesuh nih sawm kan duhmi hna cu minung sinin ruahchannak na neihmi nih hin nei lawmhnak a hrawk khawh caah hin aho sin hmanh ah khin nei hlah. Mi khi na dawt hna ahcun an ka dawt ṭhan lai ti bantuk ruahchannak ngen daw hna hlah. Cun mi khi na bawmh tik hna ah khin an ka bawmh ve lai timi ruahchannak nei bawm bak hna hlah u. Mi nan zohkhenh tik hna zong ah khin an kan zohkhenh ṭhan ve lai timi lungput in khin zohkhenh hna hlah u. Macun a si khawh le bang cun ti tangka an i cawi hna hmanh ah khin an kan cham hram hrimhrim lai timi cawi hna hlah u. A ruang cu minung cu minung cu a lih khomi kan si cu. Mah caah cu an i cham lo kho cu. An i cham lo kho i an i cham lo tikah cun nangmah kha na lungfak te ko lai. Atu a luan ciami thla thum ah khan si ka hin cruise ka tuah le ti ah vei mi ka ngaihthiam khawh lomi um tuzan ah hin ngaihthiam ka duh ve ko a timi hmai rak chong u ka ti hna cu mu. Kan upa pakhat te cu ka hal le ti ka hawipa nih tangka a ka cawi ti le zathum ti maw zanga ti deh mah cucu atu tiang hi a ka cham lo le a cungah hin ka lungfak tuk ka ti. Ziah mi a ka cham bal hnga lo ka ti ti. Oh, ziah mi a ka cawi mi kha a ka cham bal hnga lo ka ti ti le ka lungfak bak a cungah hin ka ngaithiam kho lo ti ko cu kai chim duhmi cu te kha anih nih khan a ngeih hlei in a rak coihmi kha si ve rua lo. Bawmh a rak hal ruah khan hong ka coih ko ti a rak ti peng ruah khan a rak coih ve mi kha a ka cham ṭhan lai ti ai ruahchan i a kum si cang a cham ti lo ti ahcun a lungfak tuk i a donghnak cun a ngaithiam kho lo. Kei chim duhmi cu ti mi tangka nan coih hna hmanh ah khin nan coih hlan ah khua ruat ta u. A ka cham ṭhan lo zongah ka thin hang hna lo timi nan ruah lawlaw ah khi mi zong tangka va coih hlah u ti khi keimah lei kap in cun ti thazaang kan pek duhmi hna cu si. A ka cawi zongah a ka cham ṭhan lo zongah ka ngaihthiam la mu a ka cham ṭhan lo zongah a poi bak lo nan ti bak ahcun coih hna u. Cu lo cu a ka cham ṭhan lo ahcun ka thin hang la ka lungfak la nan ti si ahcun nanmah le tu kha harnak nan i pek kha si ko. Cucaah cun mi tangka kan cawi hna hmanh ah khin dawtmi hna an i cham ṭhan le cham ṭhan lo cu aho nih dah chim kho? Anmah nih cu kan i cham ṭhan lai an ti zongah an bettu pa cu thaizing ah a thi khomi si cu. Kiptu ah a thi khomi si cu. Ka chim duhmi cu an bettu pa hrimhrim kha thaizing kiptu zong a nunnak a dih khomi si cu. Mah ruang pei bawi kha i bochan hna hlah u. Nanmah an khamh kho ṭung hna lomi khi bochan hna hlah u. An thih tikah leidip ah an kir ko. Cu ni ah cun ti an khuakhannak vialte cu an dong fawn ko tiah ti kha pakhat ka van chim hna la mu. Ka tonmi bak si. Thlacamnak tla kan upa pakhat rak ra le tuzing na si kha rian an phuah ka timi kha rian rian a ṭuannak ah a boss pa hi nangmah ma boss keimah hi boss an in ti le a ti nang le a chuak le tlang a rak phan ka ti kha aw zu he rak phan zu hi va ti put zu hi va ti put le hlonh ka ti le a ka ciah tuk ni hi kei ruh la ka ra lo ti ruh la ra mi lo nih hlonh ti ka rel kei ruh la thlacam ka ra lo nanmah len ah ka ra ti le ai chawt kho ma ko ka mai ka le eh ka ti ka zaang ka fak le room pakhat te khan a room ka chim la lo mu room pakhat te khan kan chia kan nu ka chim sual cam la an tik le maka room kan ti lo atu ca min ka chim ti la lo maka room ah khan kan chia le ruah lo pi bak in ti a luak le thi lo te luak a zun van zun cu thi si cang makhan a thachuah te pawl kha van har cang Amah tuk chikkhat bak khi si ko. Mah cun a van ka chawnh le ah ka thi lai hi a ti. Siangah men ka thi lai hi zaangfahnak tein emergency ah vai tangka hong ka cawi u law vai hong ka kalpi ta ko zaangfahnak tein ti le hi mu khi ka nau dawdawt hi a um lio si mah lio cu amah um lio bak si ve le kei le ka dawt khi zei tak si kan i nalh lo le mah ahcun ka timi cu dawdawt zaangfahnak in va kalpi ta ka ti khoika dah na kalpi kha sizung ah si lo kha aw aw sizung si lo zeimi si cu aw Aw urgent care ah khin si le tangka khi liam hau aw le tangka pek lo ah an check duh hna lo aw ma kha si le mah khan do zaangfahnak te ka nau nangmah nih na bank kha ziat law ka ti a dihmi kha kanmah nih kan i pek te la te ka ti le eh ti zeihmanh ka van pe mat ti lo rianrang tuk khan mah zong a thinphang tuk ka thi lai hi a ti le a kalpi a va kalpi le mah ahcun Amah nih timi cu phone a chawnh hna ti a theih lomi a chungkhar khin si rua. Zaangfahnak te tu hi sizung ah kai piah le tangka nan van ka kua kho ta hnga maw, nan ka bawm kho ta hnga maw tiah bawmh a hal hna ti le na hrokhrol lawng te sizung piahnak ah hote nih tangka an tangka an tangka a hau bal lo tiah an van ti ti. Na hrokhrol lawng te sizung piahnak tangka hauh ṭung lo, zu dinnak na kan cahmi si ko la an ti le ahohmanh nih an kua lo. A si lo a ti hna zong khan an duh bak lo ti le an kua lo. Mah khan vei kha sizung cu va kalpi le zeizah thla di tiah ka ti le a dihmi kha a fak ngai mu a dihmi kha a ka piah le a ka timi cu siaman nan ku zaangfahnak tein aw hong ka chawnh piak ko ka chung le bak cu ka ti hna le khatak bak khan an ka ti ko le a ti sungsi kai hlawhfa ṭhan la le a ka ti Susi a voikhatnak kai hlawhfa mi ka hmu mi tein kan cham ṭhan hna la a ka ti. A ka timi cu aw si ko cu si ko cu nain keimah nih cun pakhat hmanh a kan chan ṭhan ding kha kai ruahchan lo. Pakhat hmanh kai ruahchan lo. Mah khan a dirhmun a hmaan ti lo ti ka theih le hi ka hna thi sual la ka ti le sizung ah ṭha tiah ka lah ṭha la ka ti. An pastor pa ka chawnh. TCBC pastor khi ka chawnh. Pastor pa, na member mah bantuk mah bantuk si le i vei in kan rak kal, bus in kan rak cit la le bus station ah an dong kho hnga maw tiah pastor pa ka chawnh le, ah kan don khawh la, vei kan secretary ti maw mah hi pe chung in si cu, amah zong nih a rak don ko la ka ti le mah cun air ticket kan phiat piak le kan va kal le kan nupa tin bus ah kan le Sylvia le Sema men ku ning ka dawtnak zeitik man ka philh ti la lo, kan in hmuh khawh ti lo sual ah ti le kei nih khan a zei ruang cu kan in hmuh khawh len la lo, na dam la le rian hna na tuan ṭhan la cu ṭha ten vai thlop awh tiah ka ti le zaangfahnak ten vai pocket money te nan ka rawnh kho rih hnga maw, kan cham ṭi lawlaw hna la a ti. Sizung man he khan, sizung piah man he khan pocket money te kha hong ka pe ko rih law, a vai hmun khat te kan cham ṭi hna la a ti le ka dawt nih khan ka daw zei paoh si kan rawnh la aw, a kan cham le cham lo cu a poi lo, a kan cham lo cu kan rawnh la aw, zaangfak te si ti le envelope te khin ka dawt nih khan tangka cu a rawnh le kha zu va dinnak ah na ei duh mi tete va ei nak ti la pek maw zoh hmanh law a hmaizarh a kan thih tak, a hmaizarh a kan thih tak le kei chim ahohmanh khi kan bawmh hna tik zongah khin a kan bawmh ṭhan ve la timi ruahchannak nei sual hlah u law. Minung kan nunnak hi nihin zongah thi khomi kan si, thaizing a thi khomi kan si maw? Bia an kamhmi zong kha khi vai khi va zum tuk duh hna hlah. Bia an i kamhmi zong kha maw an ka tuah cu ka ṭuan la le ka ṭuan la le timi kha maw voi tampi an holh ko cu susi ka ṭuan la lo aw, vai ka lah kha hmuh bakmi kha kan cham cham na la, vai van ka chuah piak chung ko u a ti ko cu mu. Nain dawtmi hna, a hmaizarh bak ah a kan thih tak ko. Le mah lio ah khan te a thih lai ti khan ca ko kuat rak ka ngaithiam u law timi te khan a ka kuat i mah a thaizing a ka kuat nazi tu hnu amah le mah kha hri in ei awk a thi. Mah ah khan aw thih le nunnak kha cu ti ka chim kho lo nain ruahchannak nei lo te hi kan rak bawmhmi te cungah cu kai lawm tuk. Amah sinin ruahchannak nei lo te he mu kan rak liampiakmi te tu ah khan cun kai lawm tuk. A kan cham manh lomi te khan kai lawm tuk. Cucaah cun dawtmi hna, mi na bawmhmi hna i an i cham ah i lawm hlah, an i cham lo tu hmanh an i lawm awk a si. Cucaah cun ruahchannak nei hna hlah usih. Ruahchannak nei lo pakhat le pakhat i daw hna usih. Ruahchannak nei lo pakhat le pakhat i bawm hna usih ti kha tuzaan ah hin keimah ka tonmi chung tein thazaang pek kan duhmi hna cu si. Dawtmi hna, minung nih cu a kan deuh lengmang ko hna. Pathian nih cun zeitik hmanh ah a kan deuh bal lo. Zei ruang ah dah mi vialte kan dawt hna awk a si tiah ka ti ti si ahcun ti. Zei ruang ah dah ka thawngṭha tlangtar ah khan ti mi vialte ka daw dih hna awk a si na Pathian lawng lo ka zum u, Pathian lawng lo i bochan u. Zei ruang dah ka ti ti si ahcun zei ruang dah mi vialte kha daw hna u tiah ka ti ti si ahcun ti dawtnak cu Pathian a sining si cu. Pathian cu dawtnak si cu. Cucaah cun dawtnak cu Pathian a ziaza, Pathian a sining a si. Pathian fale kan si bantukin mu dawtnak chungah kal ding in khan nangmah le keimah hrimhrim kha Pathian nih mu a kan fialmi kan si ti kha chim ka duhmi cu si. Mu zei ruang dah mi vialte hi kan dawt hna ding a si ti si ahcun nang le kei cu dawtnak khatmi Pathian fa kan si caah khan nang le kei zong kha dawtnak lam ah a kal ve dingmi kan si ti kha tuzan zong nan sinah hngalhter kan duhmi hna cu si. Taktak le ngaingai ti cu mu dawtnak hi thim khawhmi si lo. Tahchunhnak hin Bawipa Jesuh nih khin mu ah ka fanu amah nu dawtnak thinlung khi na ngei maw an ti lai lo. Tahchunhnak ah amah minu dawtnak thinlung khi na thinlung ah chuak maw? Tahchunhnak ah meh kan tuah ah khin mu ah mi ei duhnak na ngei maw? Na ei duh maw na kaa chok maw kan i ti tawn khi aw. Mi ei duh ei duh dingah na kaa chok maw kan i ti tawn cu mu. A chuah lo ahcun a dih. A chuah cu kan pek hna cu mu. Dawtnak cu kha bantuk si lo, duh thim khawhmi si lo. Cucaah cun Pathian nih mu amah dawt ding ah na thinlung maw ti ahohmanh a kan hal la lo. Dawt hi cu dawt ding hi cu pakhat le pakhat i dawt ding hi cu kanmah rian bak a ruah Pathian nih hin a fale kan rian bak a ruah i nawl a kan pek bak mi hi si. Keimah nih kan dawt hna bantukin pakhat le pakhat i daw u tiah a ti. Dawt hi cu a kan fial bak mi si i nawl a kan pek bak mi si duh thim ngah mi si lo. Cucaah cun mi vialte kha daw dih hna u Pathian lawng hi bochan u tiah ka vun tinak ka si. Zei ruang ah dah mi vialte cu kan dawt hna lai? Nang le kei cu dawtnak a khatmi Pathian fa kan si. Cucaah cun mi vialte kha kan dawt hna awk a si ti kha van chim ka duh. Cucu dawtnak ah philh hlah kan rian hrim zong si. Mi dawt hi kan rian hrimhrim zong si. Mi pakhat na dawtmi hna khi teh an i hlawh le hlawh lonak hmanh in Bawipa nih a ka fialmi rian si ti tu khin ruat deuh u. Ahohmanh kan i hlawh la lo cu dawt ding ah cun kan i hlawh la lo cu nain mi pakhat na dawtmi hna khi anmah an i hlawh ruangah si lo in ti Bawipa nih a ka fial ruangah ka rian hrimhrim a si tai ka ṭuan awk si ti bantuk lungput tu in khan pakhat le pakhat zong kha i daw hna usih ti kha tuzan zongah Jesuh nih sawm kan duhmi hna cu si. Tahchunhnak ka van lak ta hmanh lai mu. Zei ruangah dah minung hi kan i bochan hna awk a si lo timi a ruang ka van chim rih lai mu. Mah ah khan zeitluk dah minung ah kan ruahchannak kan chiah lo a herh zia kan van i fian khawh chinchin nak ah khan Jeremiah ka van kau rih hmanh usih. Jeremiah dal 17. Jeremiah dal 17 caang 9. Jeremiah dal 17 caang 9. Lungthin hi zeizong vialte nakin a ser bik. Aho nih dah minung lungthin hi a hngalh khawh lai, damh khawh ti lo tiang in a cawl cang. Kha Jeremiah dal 17 caang 9. Lungthin hi zeizong vialte nakin a zer bik te. Aho nih dah minung lungthin hi a hngalh khawh lai ti damh khawh ti lo tiang a zaw cang tiah a ti. Jeremiah nih minung kan lungthin kha fiang tuk a chim i dawmi na minung cu hi bak hi kan si ko. Mi hi bak kan si ko cang zeitluk in tla bochan awk lo ding kan si zia minung sinah zeitluk dah kan ruahchannak a hram kan bunh lo ding a si zia kha hika hin Jeremiah Dal 17 caang hranak ah Bawipa nih minung ruahnak cu ka dah dih i an lungthin cu an lungthin cu ka zet dih. An tuahnak nih an phut ning in le an ziaza ning cu ka cham hna tiah a ti. Caang hranak a mu. Caang kuanak ahcun lungthin hi zeizong vialte nak a zer bik i aho nih dah minung lungthin cu a hngalh khawh lai tiah a ti. Zei ruangah dah minung hi tling tein kan zumh hna lo awk a si ti si ahcun minung lungthin cu a zer tuk a ti. Cucaah cun cu a zermi minung cungah cun kan zumhnak chiah lo ding kha Baibal nih fak tein ralrinnak kha a kan pek i a kan hngalhter timi zong kha van chim ka duh. Cucaah cun kan van relmi kha nan van i chingchiah lai ka zumh. Johan thawngṭha dal hnih 23 25 kan van relmi khan mu Bawipa Jesuh nih cun minung kha a ti an thinlung an ruahnak a hngalh ko caah khan minung sinah khan ei ap duh bak lo ti kha aw. Minung sinah khan ei ap duh bak lo, minung kut ah khan ei ap duh bak lo ti a ti. A ruang cu minung lungthin kha Bawipa nih cun a hngalh tuk caah khan ei ap duh lo ti a ti. Cucaah cun van ka zul ta u, minung cungah na zumhnak na chiah ahcun lungfahnak caah min na thut he ai khat. Minung cungah hin na zumhnak na chiah bak ahcun lungfahnak caah min thut he ai khat bak ko. Ka chim duhmi cu te minung cungah na zumhnak na chiah ahcun a ra dingmi cu lungfahnak kha si ti kha ka chim duhmi si mu. Na zumhnak na chiah, na ruahchannak na chiah a ra dingmi cu lungfahnak kha si ko. Kha tahchunhnak pakhat kan pek ṭhan hna lai mu. Minung cung i ruahchannak chiah le zumhnak chiah cu zei dah ai lo timi ka van in chimh hna lai mu. Tahchunhnak khin thawl a pemmi ah khin thawl a pemmi ah khin ti hei rawng law tahchunhnak ah tisor a tlami pi ah khin mu ti tipung a pemmi ah khi taw le a pemmi khi ti ti rawh usilaw cikhat cu vu a khatmi lo la cikhat te khi cu mu mak khi tisor nih van tlak lai cah khin ti ti a khatmi lo la anain van la hmanh te a van chiah hmanh a pem a taw a pem caah khan duhsa ten a dor teten a dor teten a tla a tla le a donghnak a ro dih la. Cu bantuk cu minung cung i ruahchannak seh cu a donghnak cu na rocar la mu nangmah kha na rocar la. Cucaah cun nan sinin ruahchannak chia hna hlah usih ti kha cu tahchunhnak hmang te zong in van ruat u law ti a pem tibu a pemmi cungah ti kha na rawn ahcun na van rawn ka te cu a khatmi lo bak ko lai nain duhsa tein mu a zut thluahmah la a dor tete a tla thluahmah lai a donghnak cun a ro ko lai pakhat a cin a cin a donghnak cu a ro ko lai cu. Cucaah cun pami hna minung cungah cun ruahchan chia hna hlah usih. Mu atu i harnak a tongmi khi cu ka film zong khi ti mi cheukhat cu minung khi an zumh tuk hna caah khin ti an tangka ngeihmi vialte zong khi an pek hna hi ti ko mu an coih hna khi vai amah ca zongah a ṭhahnem lai kanmah ca zongah a ṭhahnem lai ti bak khan mu le nai pa khan ka tonmi si cu ka tonmi si le ni ka theihnak ahcun mu dollar zei dollar in ting khat na si dollar ting thum ti na si ting hnih ti dak si kan unu pakhat nih kan ti a ngeihmi dihlak kha khi kan naupa pakhat kha khi rak ka chuah pe ko nguai hluai khi ka tuah la le vai rak ka bawm ko nangmah zong a miak kan i ṭhen lai ti bantuk khi si rua tiah ka ruah mu kai panh lo ahcun mah ka ruah lo tiin vai Malay ummi Yakhan Palan te makhan khan an theih pah oh mah mipa hi mu tangka ngui hluai tuahmi si tangka a neimi si timi kha an theih tikah khan khi ka khin tangka kuatnak kan theihmi a hlawk tuk tiah khan an va ti le khoika khi si an va va ti hna rua le kanmah nih kan i kalpi la an va ti le hmun pakhat bak ah an va kalpi ciammam le na kan chuahpiak rih lo cu kan i thah la tiah an rak ti le tangka vialte cu a nunnak ṭih ruangah mu a pek dih hna. Kei chim duhmi cu ti cucu naite khual ka tlawnnak an rak ka chawnhmi si mu. Cuticun si le an ti. Zaangfahnak kut thlacam rak kan bawm tiah New Zealand ka phak bak ah an rak ka chawnhmi a si. Le tuak hmanh u law a dih ko. Ruahchannak nganpi he mi pakhat cungah a chiahmi cu a lotlau dih cikcek ko. Cu hnuah zoh law bia kan hal tuah hna lai. Hika hin vanlawng a zuang bal lomi kan um maw? Vanlawng ai cit bal lomi kan um maw? Ha? Um hlah. Vanlawng ai cit balmi lawngte kan si dih. Kan dihlak tein vanlawng ai cit balmi lawngte kan si dih. Mu tahchunhnak ah khin vanlawng nan i cit i mu nang kha na hawikom ṭha ngai he na dawt tukmi na hawikom he khan vai cit ko u. Mu vai cit ko u law mah bak ah khan ti vai nan van i cit lio bak ah khan na hawikom ṭha tuk nih khan ah vai nai hrawng cu online bak in vai video in khi video bak in vanlawng mong khi ka zoh le vai ka thiam tuk ve la tuni vanlawng hi cu keimah nih ka mongh piak hna la ti he tiah hi au sul na monghter duh hnga ma na monghter duh hnga ma ziah ziah mah tluk na dawt tukmi ka ti hi mu. Kha bia kan hal hna lai mi kan nuva ai daw tukmi an si. Ka nau van lei sung le an pa cu kan hal hna te. Kha nau van lei sung bia kan hal kho ma? Vanlawng he it ah vanlawng ni ci bal lo ti. Okay, vanlawng ni ci bal cu ti. Vanlawng ni ci kha pilot cu a ṭhu hei ti ko. Vanlawng mawnghnak cungah khan vanlawng a mawngtu pa kha cu a ṭhutnak te khan a ṭhu ko. Makha thawng nih hin ah vai online in video bak in nai hrawng cu vanlawng mawngh hi Ka zoh lengmang ka thiam tuk la hi vanlawng ve hna ci tin vei pei si ko cu. Tuni cu keimah kai pumpe la hi vanlawng mong ding kai pumpe bak la keimah nih ka mong. Nan i cit la tiah hei in ti hna seh law. Na duh hna maw? Duh lai lo. Na daw maw? Na dawt bak. Na dawt bak nain vanlawng mawngh ding tiang ahcun na i bochan ngam bak lo. Si ko lo mei? Nan pa nak hmanh in kha vanlawng mawnghnak a ṭhumi pilot tu kha na i bochan deuh hrimhrim ko lai. Dawtmi hna, nan i fiang dak maw? Tuzan ah zeidah chim ka duh? Zeitluk in na dawtmi minung hmanh khi vanlawng mawngh ding ahcun na i bochan kho bak hna lo. Amah nak hmanh in vanlawng mawnghnak ṭhutnak ah a ṭhumi khi pilot tu kha na i bochan deuh ko lai. Cu bantukin Lianngan Bik Pathian nih cun Lianngan Bik Pathian cu kan hmailei kongah pilot a si ve ti ka chim ka duhmi cu si. Lianngan Bik Pathian cu kan hmailei kongah hin kan pilot si ve ee. Mah caah cun na bochannak kha minung ah chia ti hlah u. Minung cu daw dih hlah u. Na, na hmailei kong cu minung kha i bochan hna hlah u. Kan pilot simi Jesuh tu kha i bochan ko hna si ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna siseh, Bawipa min thangṭhat si ko seh. Ahohmanh nih kan duh la lo. Kei zong ka dawt i ka dawt tuk. Ka mong la ti ka ci ngam bak la lo. Ka dawt ko si bak lo mu. Ka dawt bak ko nain vanlawng mawngh ding tiang kai bochan ngamnak a um lo si na. Cu bantukin na hmailei kong ah hin minung i bochan hna hlah. Na hmailei kong ah nei ruahchannak kha minung ah um hlah seh. Kan Bible simi Jesuh kan hmailei caah kan nunnak kan hmailei a hmutu a hngaltu Pathian lawnglawng kha i bochan ko hna usih ti kha tuzan ah hin Jesuh nih sawm kan duhmi hna cu si. Kolos dal thum van kau hna usih. Kolos dal thum cang 20 le cang thum. Kolos dal thum cang 20 le cang thum. Zei thil nan tuah paoh ah minung caah si loin Bawipa cah ka ṭuan ti lungput ngei in nan lungthin dihlak in ṭuan u. Kolos dal thum cang 20 le cang thum. Zei thil nan tuah paoh ah minung caah si loin Bawipa caah ka ṭuan ti lungput ngei in nan lungthin dihlak in ṭuan u ti. Hi ka a chim duhmi cu nan tuahmi paoh cu Bawipa caah si ko seh tiah a ti. Ahohmanh bochan awk tlak kan si lo. Dawtmi hna, zeitluk in dah minung i mu bochan awk kan rak si lo timi ka van chim rih hmanh lai mu. Vai tam deuh ka van chim ko lai mu. Zeitluk in dah minung i bochan awk ding kan rak si lo ti si ahcun mu mi nih an i bochan ah khin an hnu ahcun na thilrit la. Mi nih an i bochan tuk ahcun hnu ahcun na thilrit bak la. An i bochannak nih khin na thil an ritter la. Keimah te hmanh hi aw mi nih an ka bochan tuk ahcun ka thilrit ka phur kho lo. Ka phur kho bak lo. Mah kai fian tukmi cu ti aw minung hi bochan ding hrimhrim hi kan rak si lo hi te ka ti. A ruang cu mi pakhat nei bochan cu mu nangmah ka ti lo aw nei bochan mi minung khi nei bochan ruang hin a thil rak rit ti khi na hngal lo. Nangmah khi mi nih an i bochan mi na si cu na thil rit bak la. Tahchunhnak ah hi ka na khi US hna ah khin anmah lawng khi a ummi te ko mi mu Lai lei nu le pa u le nau tampi hna a um mi van cun na kan nih chung ka cu kan nih chung van ti cun an ca zeidah a cang cang lai an i bochan mi kha zeidah a cang cang lai thilri thilri a donghnak ah cun na caah an bochantu vialte na ca thilrit an si dih te ko lai. Atu zong nai na cu kan naupa ra le kei cu tu tiang nupi zong ka ngei kho lo ka thil rit tuk la ka ti. Ziah zeidah na thil cu rit ka ti. Keimah lawnglawng hi US phanmi ka si ti. Ka chung le hi zoh ti an tam tuk le atu le bang cu ralzam soi le Thantlang kan inn a kang dih hoi le ka sak khawh bak ka sak piak khawh hna bak a kang hoi le atu le bang hi ah ka chung le zong khi an umnak in hmun khat ah an um hoi lo ti hmun dang hmun dang ah an um ciammam le ka ni nih cu zet van ti ve ka nu ka pa nih ka fal nih cu zet an van ti tikah cun te ka thil hi a rit tuk ee a ti. An ka bochan tuk ve ṭung le ka ngei lo ti kha le Ka zaang an fak te, ka thilrit tuk ti kha zoh hna. Mi nih khin a kan bochan tukmi bak khi kan ca thilrit si cu. Cucaah cun Bawipa lawnglawng hi bochan dingmi a rak si zia kha kan i fiang chinchin nakhnga ding caah khan ka vun chimmi a si. Minung cu kan bochanmi minung hmanh khi an thil a rit. Cucaah cun dawtmi hna, Bawipa lawnglawng i bochan ko hna usih. Minung kan i bochan ahcun kan i hnin lai, kan rawk lai. Nangmah le nangmah nei bochan ahcun nangmah le nangmah kha an deuh te lai. Na fimnak nei bochan ahcun na fimnak zong nih an deuh te lai. Cucaah cun minung zong i bochan hna hlah usih. Kanmah le kanmah zong kan fimnak zong, kan ṭhawnnak zong, kan tangka zong i bochan hna hlah usih law Pathian lawnglawng kha i bochan ko hna usih ti kha Jesuh nih sawm kan duhmi hna cu a si. Hramthawknak zong a nei lo i dawtnak zong a nei lomi Pathian khi i bochan ko hna usih. Ruat hmanh u, Biathlam ah cun Bawipa nih Pathian bia nih kei cu a ti Alpha le Omega ka si tiah a ti mu. Kei cu Alpha le Omega ka si ti hramthawknak le donghnak ka si tiah a ti. Cucaah dawtmi hna Pathian mi hna na ruah dingmi cu Pathian nih keimah cu Alpha le Omega ka si tiah a ti hramthawknak le donghnak ka si tiah a ti ko caah hin zeitindah Pathian cu hramthawknak a si ahcun na hramthawknak hin zeitindah Pathian lawng hram na thawk ning a si timi hal kan duhmi cu si. Pathian nih keimah cu Alpha le Omega ka si, hramthawknak le donghnak ka si a ti caah khan zeitindah Bawipa cu Bawipa nih keimah cu hramthawknak ka si a ti ko caah khan zeitindah Pathian lo na hram na thawk? Zeitindah Pathian lo in na hram na thawk? Amah tel loin zeitindah thil na thawk ning a si? Zeitindah amah tel lo hram na thawk? Pathian nih keimah cu hram thawknak ka si ti ahcun amah in pei na thawk kho cu. Cu bantukin hram thawknak le donghnak ka si tiah a ti. Lianngan bik Pathian nih donghnak ka si tiah a ti ahcun zei ruangah dah cu Pathian lengah cun thil lim kha nei timh lengmang? Cucaah cun tuzaan ah Jesuh na sawm kan duhmi hna cu nangmah le nangmah zong i bochan hlah, na tangka zong i bochan hlah, an tlau kho. Na hawikom zong i bochan hlah, an i hlawt khawh. Na thazaang zong i bochan hlah, na der kho. Na chungkhar zong i bochan hlah, na innchungkhar zong nih na lung an in donghter khawh. Sinain Pathian cu nei bochan tikah zeitik hmanh ah an kaltak lai lo, zeitik hmanh ah an deuh fawn lai lo. Amah cu zumh awk tlak a si, zumh awk tlak a si cu a sinak cu a dih bal lo, a dong bal lo. Cucaah cun tuzaan ah hin Pathian i bochan ko hna usih. Amah cu zeizong vialte a tuahtu a si, zeizong vialte a hngal dihtu a si. Amah cu hmun kip ah um, a hmaika aho ahodah a hmaika in kan zam khawh lai? Pathian cu hmun kip ah um i ahodah Pathian sin a zam khomi kan um lai? Cucaah cun hramthawknak le donghnak a ngei lomi Pathian cungah kan zumhnak hi chia ko hna usih ti kha tuzaan ah hin Jesuh nih sawm kan duhmi hna cu si. Dawtmi hna, tuzaan thawk in cun fakpi in khua ruat cang law na zumhnak hi khoika dah na chiah? Nei ruahchannak hi aho sinah dah um? Nei bochanmi hi ahodah a si? Timi kha zaangfahnak tein i ruat hna usih. Bawipa nih hin mu amah lawnglawng hi hung ka bochan hna seh ti a duh. Cucaah cun kan i bochanmi hna, amah nak kan i bochanmi hna a kan lakpiak lengmang cu. Cucaah cun Bawipa lawnglawng kha i bochan ko hna usih ti kha tuzaan ah hin Jesuh min sawm kan duh hna i tuzaan cu kan dihlak in thla kan cam hna lai. Bawipa rak ka ngaithiam. Nangmah bochan loin minung kai bochan ruangah rak ka ngaithiam. Nangmah sin ruahchannak chia lo minung sinah ruahchannak ka chiah sualmi vialte ruang hin rak ka ngaithiam. Nangmah lawnglawng an bochanmi si ka duh. Rak ka bawm tiah Bawipa sin thla kan cam lai.